Il était une fois un homme riche qui avait une femme aimante et une fille douce et gentille. Malheureusement, sa femme tomba gravement malade, et avant de mourir, elle appela sa fille et lui dit « Ma chère enfant, sois toujours bonne et pieuse, et le destin te récompensera. Je veillerai sur toi du haut du ciel. » Puis elle ferma les yeux et rendit son dernier souffle. La petite fille pleura amèrement et chaque jour, elle se rendait sur la tombe de sa mère pour prier. L'hiver passa, puis le printemps vint, et le père se remaria avec une femme fière et cruelle, qui avait 2 filles du même tempérament. Elles étaient belles d'apparence, mais laides de cœur. Dès leur arrivée dans la maison, elles prirent en grippe leurs 12 demi-sœurs. « Pourquoi cette sotte doit-elle partager notre maison ?» disait-elle. Elles lui prirent ses beaux vêtements et l'habillèrent d'un vieux tablier. Elles la forcèrent à dormir près de la cheminée, parmi les cendres et la poussière. Comme ses vêtements étaient toujours sales, elles se moquaient d'elle et l'appelèrent Cendrillon. Chaque jour, elle devait accomplir les tâches les plus dures, nettoyer la maison, porter l'eau, allumer le feu, cuisiner et servir ses sœurs. Pendant qu'elle travaillait, elle s'amusait, se pomponnait et se moquait d'elle. Mais elle ne se plaignait jamais. Un jour, son père partit en voyage et demanda à ses filles ce qu'elles souhaitaient qu'il leur rapporte. Les 2 belles sœurs demandèrent des vêtements somptueux et des bijoux. Cendrillon, elle, demanda simplement un simple rameau de noisetier, père. En chemin, le père cueillit une branche de noisetier et la donna à Cendrillon à son retour. Elle alla la planter sur la tombe de sa mère et pleura dessus. À mesure que ses larmes coulaient, le rameau grandit pour devenir un bel arbre. Un petit oiseau blanc s'y installa, et à chaque fois qu'elle venait prier sous l'arbre, l'oiseau lui jetait ce qu'elle désirait. Un jour, le roi annonça qu'un grand bal serait donné en l'honneur du prince, qui choisirait son épouse. Toutes les jeunes filles du royaume étaient invitées. Les 2 sœurs exultèrent de joie et passèrent des jours à choisir leur plus belle robe. Cendrillon, elle aussi, rêvait d'y aller. « Tu veux aller au bal ?» ricana sa belle-mère. « Alors voici une épreuve. Verse ses lentilles dans la cendre et trie-les tout en 2 heures. » Elle se mit au travail, mais la tâche était impossible. Désespérée, elle appela les oiseaux du jardin, et aussitôt, des pigeons et des moineaux entrèrent par la fenêtre et trièrent les lentilles en un clin d'œil. Quand elle montra son travail à sa belle-mère, celle-ci trouva une excuse et lui dit « Tu n'iras pas au bal, tu n'as pas de belle robe et tu n'as rien d'une princesse. » Puis elle partit avec ses filles, laissant Cendrillon seule et en pleurs. Cendrillon courut sous le noisetier enchanté et s'écria « Arbre, secoue-toi, jette-moi de l'or et de l'argent sur moi. » Aussitôt, l'oiseau blanc fit tomber une magnifique robe d'or et d'argent et de délicates pantoufles dorées. Elle se rendit au bal dans cette tenue éblouissante. En arrivant, tout le monde la regarda avec admiration. Le prince ne dansa qu'avec elle, et toute la soirée, il ne la quitta pas des yeux. Mais à minuit, elle s'éclipsa et rentra chez elle. Le lendemain et le surlendemain, la même chose se produisit. Chaque soir, elle revêtait une robe encore plus belle que la veille, et chaque soir, elle disparaissait mystérieusement avant que le prince ne puisse la suivre. Le 3e soir, alors qu'elle s'enfuyait, le prince fit enduire l'escalier de pois. Lorsqu'elle s'élança, une de ses pantoufles y resta collée. Le lendemain, le prince annonça qu'il épouserait la jeune fille à qui la pantoufle appartenait. Les 2 sœurs essayèrent de la chausser, mais leurs pieds étaient trop grands. Leur mère leur conseilla même de couper un morceau de leurs pieds pour qu'ils rentrent dans la chaussure. Mais chaque fois, les oiseaux du noisetier avertirent le prince en chantant « Regarde le sang dans la chaussure. La vraie fiancée n'est pas ici. » Finalement, le prince demanda à voir Cendrillon. « Elle ?» s'écria la belle-mère. « Elle est bien trop sale pour être une princesse. » Mais le prince insista. Lorsque Cendrillon chaussa la pantoufle, elle lui alla parfaitement. À ce moment, l'oiseau blanc fit tomber du ciel une robe encore plus somptueuse. Cendrillon la revêtit, et le prince reconnut sa mystérieuse danseuse. Il la prit alors par la main et l'emmena au palais. Les 2 sœurs, jalouses, tentèrent d'attirer les faveurs de Cendrillon. Elles assistèrent même à son mariage, espérant obtenir un peu de sa fortune. Mais à l'entrée de l'église, les 2 colombes du noisetier vinrent crever leurs yeux en punition de leur cruauté. Et ainsi, Cendrillon devint reine, et elle vécut heureuse et aimée auprès du prince pour le reste de ses jours.